Ya, dia penasaran, nyoba lagi. Pakai antena gua sekarang. Dia punya gua itu Fpv Test kemarin gara-gara setting apa? Beta flight. Beta tot. Coba berapa kilo sekarang? Tadi 2,2. 2,2 gua balik gua. 2,2 dia udah pulang lagi karena pas di yang ini nih. Sorry, kelihatan nggak ya? Sorry. Nah, ini nih. Wih. Tuh. Dan itu channel gua salah. Ini mana ya? Aduh, tunjuk gua. Nah, di sini nih anginnya udah mulai kenceng banget, muter-muter dari atas sana soalnya anginnya tuh. Wangi belerang. Wangi banget belerangnya. Apa ini kentut orang ya? Oh, ya lu kentut kali ya? Enggak, gua mah nggak kentut anjir. Buset, cuman ini wangi banget, bau banget belerangnya. Iya kan berarti emang bener dari bawah ke atas ini anginnya. Dari atas ke bawah. Dari atas ke bawah. Bawah ke atas mah hitut tuh anjing. Oke, baik gitu. Anginnya lagi parah, guys. Sampai belerang dari atas, baunya sampai ke sini, sumpah bau. Bau banget. Parah. Kita coba. Berapa kilo kali ini, guys? Ya, mudah-mudahan aja bisa nyampe atas. Gas. Namanya juga usaha, ya enggak? Berapa kilo? 1, berapa? Masih 1,8 guys. Anjing, dari tadi 1,8, biasanya udah 2 kilo. Kagak, ini throttle aja masih 30, kecepatan cuma 50. Biasanya throttle 25. Kenceng ya. 50, iya. Tadi gua throttle di 45%, speed mentok di 38. Sudah tidak bisa naik lagi. Soalnya emang anginnya lumayan. Apa? Namanya juga kita ini Fpv lapar, ya nggak? Ingat si Adi ya? Fpv lapar mania. Oke lah kalau begitu, kita tunggu info-infonya. Ditunggu infonya.
Tidur dulu lah kalau begitu. Yah, elah. Hilang guys. Yah. Hilang di jarak 4,2. Pas mau masuk kawasan kawah, tiba-tiba dia kayak kena turbulen, motor Tuh. dead roll, jatuh. Tuh kan ke bawah angin ini. Kayak kasusnya Dokter Lukman. Yes, ke bawah angin. Fix. Anginnya terlalu kencang, makanya gue bilang tadi hati-hati. Tuh kan? Angin sih enggak, angin enggak bang. Cuman Gua kayaknya ketarik ke kawah sih. iya, kata gua jangan dipaksain dulu. Tadi gua udah ngomong tuh. Soalnya yang pas di posisi ini 4,3 bang. di 4,3 kilo di 2 kilo aja gua udah ngerasa di sini gua tuh nggak bisa maju gitu loh, melintir, geter-geter. Jadi kuat tuh udah goyang-goyang. Aduh, kacau. Bye, my Mark 4. Ya. The best quad, the best my quad yang udah kemana-mana. Aduh. Tapi ya suatu kehormatan ketika kita long range quad kita hilang di gunung. Mantap. Maksudnya gini ya. Memang konyol tapi ya Ya. ada suatu kebanggaan ya. Memang resikonya kalau long range drone-nya hilang. Ya udah. Ini Ya. adalah drone yang ke-11 gua yang hilang. 11 drone udah. Aduh, padahal tadi gue udah feeling, gue bilang udah balik bang, balik. Gue udah bilang kan, udah berapa kali tuh gue bilang. Tadi nggak gue record, gue udah bilang balik bang, balik. Hati-hati, itu awan soalnya di atas turun kencang banget tuh, hati-hati. Jadi ke bawah, ketarik ke arah kawah, dead roll, jatuh dia. Aduh, sayang banget guys. Ya, hai kicau.